mureet vaevad meie su hinge, täidab suu ja kirgas valu. Kui ma olen ühel selle riigi inimese lambad suu teinud, siis see inimene on õnnelik ja üks õnnelik riigi kodanik viib lähemale selle riigi suurele õnnele. Eks me ju kõik peaministrid on meil tahtnud, et me oleksime õnnelik. Ja see mõõt on nüüd valmis, kui me võtame nüüd niimoodi siit tarvikupealt tõstame ta niimoodi üles, et me ei peaks kangutama siit tarvikust. Ma hakkan seda mõõtu lahti võtma. Nii. Paksemad kohad lükkad niisuguse saega, et saada ilusti ühtlane ääre, et mitte vigastada siit seest midagi ära. Pärast siis suurem töötlemine läheb lahti, et mudeli ääred ära käivetakse, siis on juba suuremat väiksemaks annab ikka teha, aga väikest suureks teha on juba tükk mõõd raskem. Rauasae leht, jah. Kõige lihtsam rauasae leht. Aga muidugi võib ka kasutada, kui on noale tehtud see saa. Samamoodi on seda väga hõlbus on kasutada. Nii. Kõik iga alumisel mõõdu on seest väga palju kipsi. Alumisse mõõtu on nagu siia sisse poole kipsi läinud. Aga noh, see peab siin olema. Ja nüüd tuleb üks tähtis asi. Me ei püüa mitte säilitada seda mõõtu, vaid meil on vaja just, et see, mis meil siin sees on, tuleks kvaliteetne. Sest see määrab kõik meie jälle pidevase selle töö juures. Kui me selle teeme nüüd niimoodi, et me püüame kätte saada selle mõõdu niimoodi, et see mõõt jääks terveks, siis me riskime niisuguse asjaga, et me siit seest oleva mudeli, mille järgi me teeme töömudeli, ei saa me nii kvaliteetset, kui me oleksime soovinud. Me võime ta ära lõhkuda. Nii. Ja see kõik avaneb ilusti. Kiirustada ei maksa. Kui kiirustab, siis on tulemuseks see, et on juba uut jällegid vaja. Nii. Eraldame selle ääre siis. Ja katsume niimoodi, et noa selv oleks noh töö poole. Kui meil oleks siin üksikud hambad, siis niimoodi me neid murda ei saaks. Siis me peame fairi veega või mingisuguse aluselise veega siit selle lusika nagu lahti urgitsema enne. Niimoodi. Altmõõt on meil nüüd siin käes. Siin näeme seda hammaste rida. Kõik need, mis siin valamise aeg, need ülearused, need tuleb siit ära võtta. Ja siis selle järgi valmistame töömudeli. Ja selle me jätame nüüd kuiva. On hea, kui ta täitsa kuivaks saab. No ütleme, 2-3 tunni pärast on
kui me ta ilusti ära töötame, või juhul kui me kasutame märg trimmerdamist, see tähendab märga käiamist, siis see kohe ära käiata ja kujumata. Ja ikkagi just see, et kui me selle mudeli lõikame, siis lõikame selle nurga all. Et siis, kui me teda dubleerime töö jaoks, et me tuleks asi ilusti ja kenasti lahti. No nagu ma rääkisin, siin on see ülemine mõõt, kui me panime ta siia kinni. Ja siis on see kipsikristall nagu korras, kui me saame selle mõõdu siit lihtsalt pealt ära tulla. Mitte niimoodi, et oi, meil on kiire, keegi ootab kuskil. Tarvis on hästi kiiresti neid anda. Ja siis hakkame siin punnitama, paneme siia vett vahele ja püüame nagu ajast ette minna. Aga sellel asjal on väga kurvad tagajärjed pärast. Et asi oleks lihtsam ja lõbusam, siis selleks ma kasutan raua saadi. Kus on noaga võimalik töödelda. Seal kiitlen noaga. Ja kuna kips on soolappe segu kristall või väevelappe segu kristall, siis selle pärast on, ütleme, kõik metallasja, mis on küll head lõike pinnad, lõike tera. Nad kõik pärast kipsi töötlemist ja nii kui nad vett saavad, nad kõik hakkavad kohe roostetama. Aga no selle rooste eest tuleb hoida nüüd siis niimoodi, et kui sa töö ära lõpetad, siis kas õlitad nad ära või tõmmad mingit tehnilist isolatsiooni peale, et nagu seda roostetamist peadad, aga see rooste siin praegu ei sega mitte keda. Nii, puhastasime selle ääre ilusti siit välja. Ja nüüd on see mõõd ka meil käes. Põlemad mõõdud on meil käes. Praegu neid kokku niimoodi puutuda ei ole mõtet, sest siis me saame niisugused olemused piilimised kohe siin maha. Aga nendest mõõdudest me teeme nüüd siis need töömudelid. Ja need nüüd pead kuivama. Ja sellega on siis tänaseks see operatsioon lõppe. Ja nüüd ongi kõik. Mida vähem ma neid veega kastan, neid mudeleid, seda paremat töötulemused mul tulevad. Teravad ääred nüüd lõigatakse ära. Nüüd oleks hea, kui saaks lõikajat kasutada. Kui lõikajat ei ole, tuleb noaga lõigata need teravad servad siit ära. Kui ta natukene kuivab, siis saab juba käsi freesiga ja siis jäetakse see mõõt kuivama. Me kasutame suuremalt osalt seda metoodikat, et me siis käsi freesiga laseme tolmutõmbe kapi ees sisemised osad ilusti vastavalt sellesse kujusse, mida meil tarvis on. Selle mudeli peal saab tööd teha küll. Siit tuleb muidugi natukene kipsijäägid siit maha võtta. Pärast siis, kui mudelid on natukene tahenenud, paari tunni pärast, siis saab käsifreesiga võib ka praegu kohe teha. Aga käsifrees unistab väga ära. Kuna materjal on märg ja siis ta läheb sinna vahele nagu kinni. Aga teha on võimalik. Papa! Thank you.
Ma freesin need mitte vajalikud osad siit ära kõik. Üks aga on siin, aga need tööb üksid jälle. Muidu ma nendega enam linna ei lähe. Et ta modelit ära ei vidasta. Ega sa enää ei vitsi seda musta karpi tuua sealt autost. Siis kui ta on nüüd kuiv, siis ma võtan, vaatan kus on mullikesed või mingid ebatäpsused. Need ma korrigeerin kõik ära, näiteks siit selle põhja. Selle ma täidan kõik vahak ära ja siis võtan uue jäljendi siit pealt. Selleks, et uut jäljendist võtta, selle jaoks peab olema mudel kuiv, et ma saaks isolatsiooni materjali siia peale. Ma kohe nüüd hakkan joonima. Nüüd ma märgin ära, nii, siin on keskjoon. Nii. Nii ma pean siia peale õiviti. Nii. Nii. Tugeldan selle õiviti ära. Ja just jälle, et saaks selle joone, teda seal masina peal käijata on teda väga halb, sest need ampad võivad puutuda vasta pinda ja siis on tulemus paha. Ma ütleks niimoodi, et Monte Cristo, Graf Monte Cristo, saagi see kaapis 20 aastat ühte auku sinne vangla seina ja sai ka valmis. Aga mul on nüüd tunne, et kui ma siin usinasti liigutan ja seda tööd teen, et siis ma saan selle asja õige pea valmis. Tuleb ainult nii, et ma saagi liigutada. Sest iga kord, kui te lükkate, näete, puru tuleb. Järelikult me läheme oma eesmärgile lähemale. Kõike seda võite teha ka masinate. Aga mina tahan seda teha käsitsi, et anda rohkem oma hinge siin masinatöö asemal sisse. Niisugune, noh, nagu ketaseks ole. Nii. See on hästi kore, siia jookseb vesi peal. Ja siis nad panevad suurts, suurts, suurts siia vastu. Aga tulemuses nad saavad niimoodi, et nad saavad ainult niisuguse mudeli. Kips läheb mäljaks ja siis märga kipsime. Nagu tundub, et tummustab puuri ära. Aga ei maksa seda puuri pead ära vägistada. Kui sa tunned, et ta ikka soojaks läheb, siis lased talle natukene puhata ka. Ja nüüd see, mille peal ma tööd tegema hakkan, see tuleb hoopis teisest kipsist. See on juba kallimat sorti kips. Ja siis see
mõõtmis siit pealt võetakse? Võetakse juba teiste materjalidega ja pressmeetoditega. Siin pole õiete puuri üldse olemaski. Nii, siin on nüüd puurid. Siin on nüüd üks kummiketas. Nii, siin on vilt. Siin korborondisid kaks tükki, siin kolmas. Ja siin on jälle peenikene kumm. See on kõva sulam. Samasugune nagu siin otsas on, et me saaksime seda metalli näiteks puhastada. Sellega võib kipsi lõigata. See on üks teema. Otsik. Aga nende kõigiga on veel aega. Neid tuleb kasutada siis, kui me hakkame sellele tööle siia hambaid peale panema. See pind on nüüd see, mida mul on tarvis. See pind on mul nüüd siin käes. Sest siin selles aega saagides ma tean, et mul on aega, aga seal masina peal, kui läheb midagi valesti, on kogu mu töö kaotunud. Ja lasen ma ka edasi. Ja viilin, siis ma nagu mõtlen, et ma olen Amsterdami juut, kes lihvib teemani. Ja siis selle Monte Cristoga nagu paraleelselt peale. Et nendel võtab ühe teemandi välja lihvimine tohutu aja. Aga mina tean kipskristallidest midagi kenad saada ja siis ma siis nii kühi. Kelle kes on vaevatu muretega kormatu, et sa saaksid anda valmust oma.